Мала сӑмах Юрий Александрович Иванова, Муркаш район администрацийӗн пуҫлӑхне. Хутшӑнакансем, аксакалсем, ҫамрӑксем, тата ӗнтӗ конференци уҫнӑ май Владимир Николаевич каларӗ, Юрий Николаевич Скворцовӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, унӑн пӗлтерӗшӗ ҫинчен тата пирӗн паян тӗрлӗ шайра ӗҫлекенсен мӗн тумалла, ҫак пунктсене халӑх хушшинче татӑлтарас сарасшӑн тата вырма пӗтсе ҫамрӑксем патне ҫитерессишӗн. Пирӗншӗн, Муркашсемшӗн, вӑл уйрӑмах пысӑк вырӑн йышӑнать, мӗншӗн тесен эпир пӗринчен унпа мухтанатпӑр, тепринчен вӑл пирӗн районтан пулни пире ытларах хистет, ытларах ӗҫлемешкӗн, халӑхпа йӗркеллӗрех пулмашкӑн, пӗтӗм халӑха ыттисем хушшинчен те ӑнӑҫлӑрах, малтанхи пулмашкӑн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл район тухсассӑн те, чӑнах та, ун пек ҫынсем сахал мар районтан тухнӑ. Вот вӗсенчен чи пултаруллисенчен пӗри вӑл чӑнах та Юрий Беларусь Скворцов. Ҫуралса ӳснӗ вӑл пирӗн районта Турӑ хӗрринче вырнаҫнӑ илемлӗ Хурӑнкасси ялӗнче. Паянхи кун вӑл ялта 38 кил, 108 ҫын пурӑнать. Вот Муркашпала Елӗк районӗн чиккинче вырнаҫнӑ ял. Тепӗр енчен вӑл тӑрӑхранах пирӗн Петр Семенович Васильев. Чӑваш сен чи пӗле каласинче пысӑк произведенисене, премӗш произведение ҫыраканӗ. Вӑл тӑрӑхранах вот Николай Ильич Яковлев кунта халь ҫитрӗнте аксакалсенчен Прилуки Лукаш тӑрӑхӗнче. Ҫавӑнпа та тепӗр енчен илсессӗн пӗчӗк района кӑна илес пулсассӑн та кашни тӑрӑхӑн хӑйӗн евӗрлӗхӗ, кашни тӑрӑхра хӑйне евӗрлӗ вырӑнсем пур. Вот ҫавӑнпа та вот вӗнче илсессӗн паянхи ҫамрӑксене пулсассӑн та ну, чылай вытыктӑр ӗнтӗ. Андрей Петров киле чысларӑмӑр. Вӑтӑрта халалласан те унӑн халалласа вот Геннадий Дегтярев чылай ҫын туса ирттерчӗ. Калатпӑр, Юрий Скворцов ӗҫне палӑртсан те вот проза, поэзи ӗҫне палӑртса ҫавнашкалах паянхи ҫамрӑк поэтсенчен пӗри ӗнтӗ журналист Кулен Прокопьев тӑрӑшать кураксене пуҫне. Ҫавӑнпа та паян пирӗн тепӗр пысӑк задача вӑл ҫамрӑксене пӗтӗмӗшле илсессӗн Вот аслисем хӑварнӑ ӑс-тӑна кирлӗ ҫитересси, вӗсем халалланипе усӑ курса йӗркеллӗ пурӑнма вӗрентесси. Ку енӗпе те районта сахал мар сирпӗттеретпӗр. Пӗтӗмӗшле илсессӗн учитель сахал мар калаҫнӑ. Вӑл ҫав вӑхӑтрах вот юрист спортсменӗ пулсассӑн та те шел, темле пулчӗ. 40 ултӑ ҫул вӑрҫӑ ачи, выҫӑллӑ-тутӑллӑ, мӗн пӗчӗкренех ҫӗр ҫинче Ҫӗр ҫипӗре пиҫӗхнӗскер, шел сывлӑхӗ кирлех мар пулнипе те ирттерет тӗллев турса илни. Ҫавӑнпа та паян тепӗр тӗп задача пирӗнпе халӑхӑн сывлӑхне ҫирӗплетесси, тивӗҫтересси, урӑ тата сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫине тухма вӗрентесси, хуҫалӑхлӑх ӗнтӗ хӑйсен сывлӑхӗшӗн хӑйсене ӗҫлеме хӑнӑхтарса пырасси. Кун пек ӗнтӗ районсенче чылай ҫирӗплететпӗр. Ҫавнашкалах производство унсӑр те пирӗн нимле пулмасть. Экономика ҫирӗплетмесессӗн, пӗтӗмле лайӑх сӑмахсем калатпӑр пулсассӑн та, экономика никӗсӗ мар пулсассӑн, паллах, паллашнӑ ҫука. Хӑйсем илсессӗн те, пирӗн районти ҫапах ял хуҫалӑх районӗ шутланать. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, пирӗншӗн ҫак Юрий Скворцов хайлавӗсем те, унӑн произведенийӗсем те питӗ вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесессӗн, чи малтан те вӑл ҫӗр ӗҫне, чи малтан ял ҫыннин пурнӑҫне, ҫӗр ҫине сӑнарлани. Ҫавӑнпа та паян та пирӗн халӑхпа ӗҫленӗ хушӑран те ҫак ӗҫсемпе питӗ анлӑ усӑ курмалла. Халӑхӑн ӑс-тӑнне ӗлӗкхи ҫирӗплӗхе вӗрентсе пырса малашлӑх ҫулӗпе ертсе пыма вӗренсе ҫитмелле. Вот тепӗр енчен илсессӗн ӗнтӗ мӗн калас килет. Пирӗншӗн Муркашсемшӗн каларӑм ӗнтӗ успешлӑх та чыс та, ҫав пекех ӗнтӗ пире ҫав пек районсене та тепӗр пысӑк чыс. Ҫавӑнпа тӳремех тавӑрманнипе ӗнтӗ ӑслӑлӑх кунти специалистсене ҫав пек наукӑпа практика конференци йӗркелесе пирӗн Муркаш каччине ентеше чысламашкӑн май тупнӑшӑн пурне те кунӗнчен тав туса ырлӑх-сывлӑх телей ӑнӑҫу сунатӑп конференци иртет вӗҫленчӗ. Пултаруллӑ талантлӑ ҫынсене пурне те Муркаш ҫыннисене тата ытти районсенчисене чыслама хатӗр юсаҫҫӗ. Сергей сире. Юрий Скворцов кинчи пирки шухӑшласа ларнӑ май унӑн пултарулӑхне ӑнланма тӑрӑшнӑ май ман куҫа «Известия» хаҫат курӑнчӗҫ. Ҫак «Известия» хаҫатра Владимир Мамонтов ҫапла ҫырать. События в Ливии заставляют, кроме всего прочего, задуматься над тем, что в мире есть вообще, кроме больших денег, нефтяных интересов и борьбы за власть. Ӑна кайрах ҫак йӗркесем каллех пуҫне тухрӗҫ. Западный мир, произведший на свет миллионы артефактов, шедевр литературы и искусства, небесных путеводителей создания гуманистических катехизисов жизнеустройства, ведет себя как последний разбойник. Урӑх тӗнче, хӑрушӑ тӗнче. Анчах та пур тӗнчерен те уйрӑлма май ҫук. Вара ирӗксӗрех каллех Скворцов патне таврӑннӑ май ман ҫавӑн пек ыйту ҫуралчӗ. Хӗлӗх хӳре кӑларакан ӑҫталла вӗҫӗччӗ-ши? Турцине пӗле-ши, Египтӑлла-ши, Африкӑна е Атлантика урлӑ тата инҫетрех е унтан каймаҫҫӗ-ши? Калӑпӑр, тепӗр тапхӑрта класс Скворцовӑн вӑл кайран чылай ҫырнӑ тухтарпа та творчество иртнӗ. Совет ҫӗршыва каланпа ҫул иртнӗ. Тӗнче самана хутшӑн тетпӗр. Тен вара ҫак кӑвакал паян вӑл Мускава укҫа тӑвакан чӑваш строительсен ҫурчӗ тетчӗ-ши, те Ҫӗпӗрле нефть кӑларакансем патне, пахча патне каятчӗ-ши тесе, е кунтах ҫутатчӗ-ши пек. Паллах ӗнтӗ, Евгений Петров та вӑркать пулӗ. Анчах та мӗншӗн шухӑшлатӑн тесен ирӗкне пулсан та пирӗн ҫыравҫӑ ӑсталӑхне, пултарулӑхне паянхи контекстра ӑнланма тӑрӑшмалла пуль тет. Ҫавӑн пек Скворцовӑн ӗнтӗ пӗтӗҫнӗ паянхи пурнӑҫра, паянхи литературӑра туса илес килет. Мӗншӗн ҫапла калатӑп-ха? Скворцов паян кун та калаҫтарать, тавлаштарать, хирӗҫтерет. Вот тавлашакансем илсен ӗнтӗ, тытӑрах ӗнтӗ пулатпӑр. Нигде калаҫса ик ушкӑна. Калӑпӑр, пӗрисем лайӑххине ҫеҫ кураҫҫӗ, теприсем вӗсем ҫитменлӗхсем шыраҫҫӗ. Пур ҫӗре. Ну, ку тӗллевӗ пулать ӗнтӗ тупӑшня. Ҫапах та ман шутпа ку тӗп тӗп сӑлтав та мар пуль, анчах та шухӑшлани, калаҫтарни ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ. И ҫавна май вара каллех ман аса килес килет, Октябрь номер журналта прошлого ҫак статья тухрӗ, Вадим Таханов, «Уходящий контекст». Вӑл ҫапла ҫырать, Очевидно, что значительная часть и произведений национальных авторов, изданных в советской эпоху, сегодня может быть интересна больше нет историкам литературы, и едва ли стоит ожидать их массового возвращения на полки библиотек. Но лучшие из них продолжают влиять на направление художественных поисков в литературах. Ҫак юлашки сӑмахсем вӗсем ман шутпа Скворцов пирки пӗлнӗ. Ну, хирӗҫлеменни пирки ҫитмессе тепӗр кала пулӗ. Артемий калатӑр, ҫапларах сӑлтавлать ҫапла. Илемлӗ литература хайлавне ҫакӑн пек тишкерни те пур. Унта тем тума та пулать тишкерпе. Тӗллев ҫеҫ мар. Тен, ҫынах та тӗллев ҫеҫ лартнинче мар пулӗ. Вӗсен кашни ҫыравҫӑн хӑйӗн илемлӗ ҫӳмелсем. Вӑл вӗсемпе усӑ курма тӑрӑшать, вӗсем мала кӑларать. Ҫав вӑхӑтрах тата тӗнче курнӑ тата идеалсем кашни ҫыравҫӑн урӑхларах. Вот мӗншӗн паҫӑр маншӑн ҫыру пулса тухнӑ хыҫҫӑн ҫак ҫак калав ҫак самантра ҫывӑхрах туйӑнса тӑрать, чӑнах та. Шӑпах пурнӑҫ тӑрать. Чӑн та, ӑҫталла вӗҫме пултарать вӑл ҫак тӑвакан. Кунта тавра ҫынпа Чӑваш ыттисем кунта экскурсоводсем тӗнче Атӑлҫи ҫак япала, ҫак япала мана ыттисенчен ытларах ытларах шухӑшлаттарать. Те татса паман та, анчах та Михаил ҫак япала паянхи ҫивӗчлӗхне, пӗлтерӗшне паянхи контекстри вырӑнне хурать. Сколько те уходящий конференцинче пулнӑ вӑл, пуласса ҫук. Вара ӗнтӗ тӗпчевсенче кӑларать пулин те. Ҫак конференцинче ҫӗнӗ ҫӗнӗ шухӑшсем палӑрасса, тумласса шанас килет. Ҫав шухӑшсене тинех вулакансем патне алӑ ҫитересчӗ. Аса пур. Ҫак асӑрисене писательсем пӗлнӗ пӗлменсем, пӗлнисем пур ку чухне. Ҫавсене ҫырса юлса хаҫат вулаканне ҫитерсе вӗсене ӗмӗрлӗхех хӑвараҫҫӗ тесе ҫав тери ҫын